Michogono manogobani gobono serikali ya rokane komochwa meno kubwatikana nebango ibona somore gwensa bera kagote akuna goikira obocholi bo mwaka bogocha abegoro mwaka goichiwe na merongo 3 nigo bana aranyare konyoro mentire bango kurwense media 16% goike merongo ya bere nebere ose 22% nengane genrete koleta ogote igwana konene nigo chika katikati ya bonchire kurwase county ya Kisiba rokane ko murunga ya soko moche serikali asama gane yo konyara kwa nigo komente bango nana bogo keya kweli riemo butase siringayemo nengana gati ya bonchiri bansemeri yo bosombi go saboda boda batarago kerekerega sokote ya bunumure wenzi nigaro kanto go ikisiringayemo na komenta chinse muchinde egento bagote ya unaniga serikali ya Kenya kwanza egendete ko bakomulimo hima aba Kenya balia bokonyora wanse umurai wensa ategetenga by the end akoru uburai taxation ere kirechire percentage ya 22%. Ase boni gaire agotebara nyesikundo koru ase 16% to 22%. Nchendoche ase amagendero na taxation tokoru njiri kwambatana. Ase bono konyora taxation ere igoro lakini amagendero insare. So the impact ya ye tax ye tokoru na development njiri ko buatanamo chire far apart. Mono torigereri ateteko beka 16% ya VAT asomogati ehita konyare kana cause most of the population bakurira ase omogati that is their day to day meal ntwaroche eprakego punguza 1 bob per liter lakini ase boda rigo rindi so 1 bob tera tuara impact enene ase abako gendigo at the same time ase tuaga cherere gose na 200 to kwanza kuruseria customer yeshirini nabe 199 is go kwenye round off nabe go 200 na